Ho rasa kadongan kapar mitu na di dia pemaringanan dohot akka dongan-dongan na sedang cantik menikmati tuak sore te dohot akka ka rekan-rekan mak sekalian na sedang santai menikmati medsos YouTube di YouTube momen ni pato orang ate adong taringot tu ka torsa-torsa na masa di halak Batak pada umumnya. Jadi di channel YouTube ton kadang ngapar mituon boy dan selingan doh takkan nama rede ate sabilam muse ba marnonang-nonang songon nai lapoi kadongan. Jadi di bagas setikyon marnonang-nonang maju hita te adong suku-sukun sipata godang do suku-sukun ni dongan ni BG dilapoi taringot tua kapar padanan di marga monate. Jadi bagas setikyon tawat orang majo nahu boto jalan nahu BG na masa nak kadongan na sering minum tua kade ima taringot tu perpadanan ni marga marbud dohot si hotangin na godang do aka suku-sukun sipata terlungo biak kadongan naposo ate so kami akar naposon bohado sebetulnya perpadanan ni marga marbudo marga si hotang ninna adong nama dokon marga marbun marpadat tu si hotang alana anak patuluhon ni marbud do ima marga lubang gaul do marpadat tu si hotang ninna adong do persini baru adong do musim dokon daong sudedo marga marbun anak ni marbun na tului marpada tu sotang ninna adong doi na patuluhon muse baru mangabah adong do madokon bagai dohot do ngetubu ni si hotangon ni mana marga nai baho marpada tu marbun ninna kan. Jadi meragam do aka parbinotoan manang alus ni aka dongan taringot tu perpadanan ni margon. Jadi molo nahu ikuti jalan nahu boto jala sian na tua-tua ni na dua marga do sukuno na dong sian marga marbu do marga si hotang kira-kira songono ma kadongan ale dak boto tikos na ale adong tikos na masuk akal na di taringot tonon kita sendiri menung menilai ate dia na tikos mang daong molo adong molo taringot tu perpadanan ni marga marbu do si hotangon natoras nama jo natoras ni marga si hotangokan ni magwarna opung sirajoluan molo opung sirajoluan on ninna jala ditaroboni sirajolo pe di badui dua hali mangalak boru dua parsoduk na tersonima ima parsoduk parjolo boru libong dua mana nasiani ima na parjolo marga nai baho na padua hom marga si hotang jala parsoduk na padua hon ima boru pasaribu tubuh ma siani opat anak ima marga bakara marga sinabela marga si hite doho marga si manulang. Jadi ono ma anak na sirajauluanon molo hatan yaka na tua-tua na sian sirajauluan sinukun kadongan na padua hon taringot tu marga marbun molo marbun tolu ma anak na sian boru pasaribu ima na parjolo luba batu syakangan bajar nahor sipai dua na patoluhon ima lubang gaul ima molo taringot ahado taroboni sirajolo atu si hotang doho taroboni toga marbut tu anak nana tului. Jadi taringot tu perpadanan ni nakaning na sian awal tarang rangi perpadanan ni marbut tu si hotang ninna bohado satikos na gala gudang do kana poso na semua boton molo na husukun na kadongan sian tutua ninna sian marbut dohot si hotang songono ma ceritana ninna molo awal mula ni perpadanan songonon
Jadi huta bakarai kan rong warna huta si Raja Luat dohot huta Marbun di bola sada ai godang doi yaitu binanga molo adong na yaitu bakara. Jadi adong si huta si Raja Luat dohot huta Marbun kan maksud taringok tu do warna perbalohan ni dua rumpun ni margana balgaon. Jadi awal mulan perpadanan ni marbudo si otangon sonon. Jadi setiap sangat ni pungi si hotangon di goari doon setiap rupani ima si godangulu. Bahasa di goari si godangulu si hotangon alana setiap sangat dipungi di si majujung naon gudang betul-betul songon gudang maulunan ni ngomamar betul-betul jal setabi ba molo tabereng songojol mana masan waing ba setabi sangat dipungi roama mungkinon si majujung naon gudang ka betul-betul di sedetiki ninna laumar pesta madopung si Raja Luano daido laumar pesta kan ono mana anak kaning mana ibaho si hotang bakara si nabela si tedo si manulang laumar pesta maupung si Raja Luanon ala ninna sa si hotang do bege ala maila do pung si Raja Luanon marianakon opung si hotangon do pung si hotangon ni mana naido na si gudanguluon disuruh mengelului hau borotan ni horbo lau sakyaon natulau ni mengelului hau tu tobak ale hawon sebetulnya dong hau na maul madilului ni ngomarapani lului mamang jo hau borotan ni horbot taon tu tobakan nah ape namela dopung si Raja Luanon maranak ko si hotangon sebetulnya asal nangisi do anak nasi hotangon ditiki pestaian nong jadi lau maupung si hotangon mau lui hawon. Jadi piga hari piga tiki dang daw tetong hawon selului dang adong mulak mai mana ai dang adong bapa hawi nina lului majomang se tobat nasingan nina ba lului mu se dang adong sape tuna sidung mau launon ditobak maupun si hotangon sape tuna sidung launon ba mulak mai mana dang adong hawon ngalo jabe nung mulai mana ngasih dung beulau nung piga hari rupanya karongan jala Roma fungsi hotangonin nama tu bapak anak ada ngadong bapak ngalu jauh ngasuh tobat waha hulului dah ngadong bawa namai ba alanga sabi ulah Roma fungsi Raja Luan toy mamang bawe non mulu suarang lu jauh dok mesinin nama rupani ape martaringok si hotangon tu babang nadong atugunan nai bah nakani bah ala corong duhoi ngelu jauh na Roma pung si Raja Nebahon abang naon ini nama asa butullah anggia disuruh bapai piho mengelului hau tu tobak idang adong hawi jina wahado namaila do bapa ma pariana koko alani roam bende suruh mengelului hawi jadi aso nangis odoh tiki ulau ni idu ini na sinai bahom bah tangis mah bohama mek do pesi otangon tikin upung si otangon bah lama mana tu bapak non maila do bapak hape ma anak kona tu ngarong hawi bende suruh mengelui hawi ini nama basi ma bapak non bah singkat cerita rupanya kadungan ala hubar huta rupanya perbalokan huta tikin huta Marbun lau masih hotangot tu jabuni opung toga Marbun lau mai mana tangis nin nama opu ngamong ai maila do bapak kumar pare anak konau jaladang dianggap anak na disuruh doa mengelui hau na sodong asonang diulau ni ai maila mana mulo isi awalani ruakku ninna jidang dianggap biawana na nina si otang omma tu opung toga Marbunon baru mau opung toga Marbunon mengelusi bah si tokaru dia songonia mangargadu dia ujolma mulo dang dianggap bapak miho si Raja Luan anak na basoko disod dijabukon anakku ho mololohonin na ini jadi bah alani lumuni rohani opung si otangon mana si gudang ulonin nama tupung toga Marbun molo nanang
anggap do anakmu among baunang be mergait-gait sadok baik kon anakmu mau baik ba mudar mi ko mudar hunin. Nah jadi ropung sto kamarmu bayi buat ma sada galas baik ma ai sitiu-tiu di sada galason di seatopung siraja to gamar bunom ma tangan nai saotik itetes soma mudarna tu ai sitiu negal snakaning suang songoni opung sio tangon di seak ma tangan na saotik itetes mudarna tu ai sitiu tu ipasada ma di inum ma rap opung tu gamar bunodo si hotangon ai sitiu tu halakina dua ba marpada mana si dadisi mulai sadarion anakku maho hau ma amongmu ngasada bemudar tanin nama. Jadi nung sidungi disukun opung si godang uloma si otang oma tu opung tu kamarbun banga ngasah biasonari anakmu among bohado posisi kusipai piga do bainommu ninna ba ropung si tu kamarbun mangalusi ba alaho anakku dang siap pertubuhku ba boy maho si soli-soli di posisi ni anakku artina songonon boy doho siak kangan boy siang gian moloho lao tu jabuni anakku na tuluon ni malubabatu bejarna hordohot lubang gaulon baho masyang gian suang songoni mola anakku na tulodo i malubabatu bejarna hordohot lubang gaul naro tu jabum tu bagasmu masih kangen asal nangadong hasubangan dihamu molo ngamar rumah tangga nina opung situ gamarbu matu si hotangon. Jadi hira-hira songonido nina perpadanan ni marbun tu si hotangon sebetulnya nama perpadan mabai perpadanan ni maupung situ gamarbu doi do si hotangon nagabe di bain gabi anak na alai anak si soli-soli boy siak kangen boy siang giat tergantung parhudul nama molo si hotang naro tu jabuni anak ni marbun na tulon basi hotang masyang gian molo marbun na tulodo anak ni marbun na tulodo ro tu jabuni si hotang basi hotang masyak kangen ido bocir ni perpadanan ni marbudo si hotang nina na tua-tua na husukun sian na tua-tua ni marbudo na tua-tua ni si hotang. Jadi ba hita sendiri ma kadongan kale na madibangnya te dia do na tikoso na lea mono menurut tahu na masuk akal do hulala na di patorong na tua-tua ni mana kaning alana toho doi molo tasukur sonari marga si hotang terlungo binasan bona pasugitar dope ate tohodo amang hamu idoko si gudang ulu ini na tohodo jala molo netua-tua ni si hotang nasian bona pasugit na usuk memang songonido sasitong na caritana na maila do pung sirajolo marparianak ko si hotang na isuru na kan mga lau borotan ni horboi aso nangisido mana pasulaw ni ala maila pungi ba ima bocirna si hotangol lama ngalu-alu tu hobar hutana ima tikini opung tuga marbun nagabe diangka opung tuga marbun ni mana anakna. Jadi ima hulala kadungan nahu boto taringot boha perpadanan ni marga marbudo si hotang. Jadi molo piga-piga na tutuan ni marbudo si hotang nahu sukudang hola tulu banggaul sudedo marbun anak nari marbun na tului maluba batu bejarna lubang gaul marpada tu si hotang dang holan lubang gaul alana memang opung toga marbun do na marpada tu si hotang nama baik pada non imana ya na diangka ni opung toga marbu si hotang gabi anak ima anak si soli-soli boy siak kangen boy siang giat tergantung parhudul na nakaning isen naruto jabuna ido kadongan na boy hupat orang di bagasa tikion taringot tu perpadanan ni marbu doho si hotang ba ima molo taringot tuturi-turi mau nake
mana tahu adong kadongan nama boto lebih sitong na taring tu perbedaan ni marbudo si hotangon bui ta komentar ate tabai komentar son bui tabai naka panuturion asa taba parbinotoan asa unang lilo kana poso asa bui gabe do torsa persejarah tu ka rabana poso song kami onate ya kadongan naka akan tua nami mungkin naung gudang maboto aka ragam ni karena masa di ngulu tabi itu teh. Jadi tarima jo nabuy pat orang di bagasa dikyo na kadungan taringo tu perpadanan ni marga marbutu si hotang ate ba perpadanan ni marga nasingan nong tabahas muse tu video selanjutnya teh songoni majo hulala apa nonang tadi bagasa dikyo na kadungan ate mulate dita sualuhutna ba tanikmati maka kadungan tua sore ate sabil marede doh tak kadongan balai molubui tua na denggan ni matai numake tua takasan nenei unang asal tua ai song kami di Medan deba gudang do tua angsa do tua angsa jedang binoto be asal usuli tua ko sedian tapi ting tua asal adong ma romani tua ko dinum ujung-ujung nan nong ba ganuk tok itu kamar mandi ido. Jadi apalagi unang aro sapina tenggen ate ba molu minum tua emak mengalap gugu do molu minum tua ninda na jului sagalas dua galas renges modom ba su nai muse dengga karejo ido te mulai tadi ta saluhutna ora sakarungan